Awe, riba mi prome dia na Hulanda, mesora mi a atende akinan un presentacion na Haagse Hogeschool. Caminda cu e, bo por bisa, e materia, e minor di Koninkrijkszaken a finalisa. Y e ta finalisa cu algun tareanan cu e studiantenan a haya riba instruccion di, entre otro, kabinet di nos minister plenipotenciario Aruba Huis akinan na Hulanda. Nan a haci dos investigacion pa nos. Uno ta con nos por mehora exito di nos propio studiantenan akinan. Un nan tin recomendacion hopi interesante cu tur nos por haci pa prepara studiantenan mas miho. Y nos ta bay implementa tur e recomendacion aki. E otro ta con por mehora e presencia digital y e presencia y conocimento pa hende di mas conocimento riba Aruba Huis y kico tur ta haci pa nos ciudadanonan cu ta biba aki na Hulanda. Door ja, mehora naturalmente e website, duna mas informacion, pero zorg tambe pa informacion di locual cu berdad nos hendenan tin mester di haya. Mi ta pensa ambos presentacion ta sumamente interesante. Claro, nan a presenta tambe algun recomendacion pa Boneiro, cu mi kier por ta aplicabel pa Aruba tambe, pa loke ta trata mercado laboral, y tabata tin otro grupo tambe pa loke ta Corsou. Un atardi hopi, hopi interesante, hopi intensivo, hopi interesante, pero principalmente Aruba e bon relacion cu nos Aruba Huis tin cu Haagse Hogeschool y cu esey ta resulta awor den proyectonan cu nos por implementa y mehora e servicio cu pais Aruba tin cu duna aki na nos ciudadanonan. E relacion cu Haagse Hogeschool ta uno hopi particular. Nan tabata na Aruba 2 siman y mey pasa, m'a duna nan un college na universidad, hunto cu studiantenan na Universidad di Aruba. Durante e college nos a duna presentacion, nan a pidi cierto informacion, nos a duna nan tur, y nan ta sumamente contento y awe nos un relato di biahe ey, y nan a keda hopi contento di trato cu nan a haya na Aruba, tanto di gobierno, di parlamento, nan a bay tambe na Marinierskazerne, nan a bay Parke Arikok, anto hopi, hopi satisfecho di Aruba. Mi ta wak atras riba e prome encuentro aki na Hulanda awe como un hopi exitoso.